toʻutupu ʻo Tonga. Ko e taimi pē eni ke tau tuʻu fakataha pea mo fai ha liliu. Taha sīpinga ʻoku lelei ke siʻi muiaki ai e hako tupu hotau kiʻi fonua. Fili maʻu pē ki he tonu, he ko e kāpasa pē ia ki hoʻo kahaʻu. Ngāue lelei ʻaki e faingamālie, he ko e moʻui ni ʻoku tuʻo taha pē. ʻOua te ke polepoleʻaki hoʻo kolisi ke ke fakahoko ʻaki ha kovi. He ko e vao ko ena ʻoku ke tuʻu ai, naʻa ku ʻosi ʻi ai, pea u ʻilo hono ikuʻanga, ko e kafo pē, mate, mo e fakamamahiʻi siʻi mātuʻa. Kimuʻa pea ke fakahoko ha kovi, ʻuluaki fakakaukau maʻu pē ki ʻapi. Siʻi tamai ē mo siʻi faʻē, ʻena touʻanga, fai ha ngāue mo ha lelei ke malimali maʻu pē hona fofonga. Ko e tangata ʻoku ʻi ai hono loto, ʻoku ʻilonga e mata ʻene peni ʻi loki ako. Angaʻofa maʻu pē mo fakatōkilalo, kae pātoloaki e melino ʻi he nofo. Manatuʻi maʻu pē, ko hoʻo kahaʻu ʻoku ʻi ho ʻaofinima. Ka lelei e tenga te ke tō ʻi he ʻaho ni, te ke ʻilo pē hono pale ʻi he kahaʻu. ʻOku tau taha pē ʻi he Tonga, pea ko e taimi pē eni mo e faingamālie. ʻOfa lahi atu ki he fanga tokoua kotoa pē, pea mo e toʻutupu ʻo Tonga. SCP. Stay creative.